Plastik ajaib transparan yang bikin lo kayak sultan. Pernah nggak sih lagi nongkrong bareng temen, motor diparkirin sejajar, terus motor lo paling mencolok, tapi bukan karena kinclong, melainkan baretan di mana-mana bos. Aduh, gengsi langsung naik. Jadi kemarin workshop kita kedatangan motor Honda PCX 160 yang kali ini mau kita treatment pemasangan vinyl protection film dengan finishing yang high gloss. Manfaatnya motor lo bisa terlindungi dari baret, cat pudar, anti kusam, dan kinclong kayak baru. Memiliki efek daun talas dan bikin motor jadi mewah tiap hari. Bukan gengsi doang yang naik, tapi kepedean lo juga naik bos. Jangan tunggu motor lo rusak dulu, langsung pasang sekarang biar motor lo tampil kece dan terlindungi. Pengen kinclong? Ya di kita dong.